dodatkowych? Tak, orła, kalbuzyna, Nie. ten palec wszystko ci powie. Dobrze, że ten. Tam. Dobrze, że ten. Bo mogłem pokazać palec zastopujący. W odwrotnym kierunku. I do góry po schodkach. Ty wszyscy są przed tobą, pierwszy. Jesteś ty na szczycie? No tam jest. Chodź, Po schodkach. telefon miałam wyciszony. Wszyscy. Wiesz? No chodź, A gdzie są wszyscy? na górze. Już na górze. Ty pierwszy jesteś, a tak naprawdę ostatni. Dawaj. Idziemy na ostrą. Chodź na nóżki. O, ale ładnie. Normalnie pogodzie są tu cudne. O, zobaczcie! Jesteśmy, tak? A, Stawik! Małżowski! 40 stawik! Nie, dobrze mówisz. 40 rura! Prześcieradłem. Jak panoramy? Piękne! panorama jest To co Państwo sądzicie na ten temat? monotonia trochę. Dziękujemy za te widoki, dziękujemy, tak. Ja mam, tak powiem, że Polecamy się na przyszłość. dotąd to wszystko Jest na tak. Zamówione były na dzisiaj. Dotąd to wszystko na biało. Nie? A ty jakby nie było, to by było inaczej. Słuchajcie, jest taka częsta szkoła, że nawet jak ktoś wrócił tam Nie? No je. Widoki są cudne. Są, tak. Polecamy. Polecamy, opłaca się. Bądźcie zawsze z nami. Tak. A to, żeby nie być gołosłownym, tam są karkonosze. Tam są karkonosze piękne. Artur spadł, nie wiem gdzie, bo jest wszędzie biały. Dobra, to wszyscy zróbmy słoneczko.